ko dari Kuala Lumpur, dari DKI, yo, ikan ni. Ya, dari USA bitu ko. Bang Ismet ko intan ko jawaban tu. Oi Abang Ismet jo Uda Intan malam kini lai nyo datang. Dulu basanduak Bang Win baidangan, kini lah pandai ka dapua surang. Ondeh. Oi. Dulu basanduak Mak Safnyo baidangan, kini lah pandai batanak surang. Oh, Eka. Kalau dek Bang Win, tibo di siko, iyo lai basanduak baidangan. Di situ hati Bang Win mako ka sanang. Danga ka dek mulai baa carito jo Dan Recako. Carilah umpan dek Bang Win nan sasuai, buliah tabaok ikan rayo. Oleh. Bang, apa ni? Pasan dari Bang Win. Kalau ikan rayo, iyo di Sungai Patai ko ado. Antah kok umpan Bang Win ndak ka tamakan ni, ikan rayo di Sungai Patai ado. Iyo, Rogan sabana pandai, tapi manyumbang indak ado. Kok dapek umpan nan sasuai, bia bana ko salamonyo mah. Ondeh, dapoyoi. Ah, sabanta. Dari DKI dan Kuala Lumpur. Iyo, ka Bendera Kuniang tu panaragaan Kuala Lumpur dari DKI malam kini, nampaknyo, kita baliak. Dari Masak Barek dan Sate. Dapuai Malaysia dan Dapuai DKI, saya. Etek Eka je naik sana bunyi papanjang. Dan dari Dapuai Malaysia, dari Derokan Eka je. Dari Dapuai Malaysia. 10 lai dipapanjang. Dari Mak Wirdi, dipapanjang. Nah, dipapanjang jo sutai jo panaragaan. Tolong, Etek. Oi, Dek, Dan Ri, tolong kecekan kabake inyo samalam ko. Dapuai nan Lofa tolong dangakan. Lai tuan bak nan lamo juo dah. Iyo. Oi, Andre, oi. Oi, nan mamintak Muaro Labuah, bialah kami mandendanyo. Tangah malam tabik lah rusuah, lagu nan lamo takana juo. Iyo. Tangah malam tabik lah rusuah, lagu nan lamo takana juo. Iyo. Ka manumpang pulo. Paburak Kumango Haji Mimik dan Haji John di lagu Panaragan Wis Amaro Labuah. Tibo nan di tangah, nan bakacomato ka di ateh labuah di. Oh. Dari Dapai Malaysia. Ah, tolong PPR, papanjang lagu ko, tolong jalehkan ka amak marauknyo. Dan dari Dapai DKI. Ah, sabar, sabar. Haji Mimik, sabar dulu, dah pasaman kato ulang, etek baliak pulang jaleh pantun di batang ko. Oh, Bang Andre juo tadi. Lapasan pulang kato tadi. Jaleh, jaleh. Kok iyo lai sabananyo. Jauah-jauah kamari ko, Bindo. Manyalasaikan. Kalau jaleh-jaleh ka mana, jauah-jauah kamari. Dari masa Parlemen satu. STNK dek kami bialah ndak abih ringgit jo rupiah. Nan paralu hati sanang. Dari Dapai DKI dipapanjang. Nah, tolong etek dari baliak. Dari Pangandai Jilo Sati. Jan Ramadai. Etek. Nah, iko utusan Dapai ko ma Dapai. Ah, utusan Dapai kamari ko Pangandai Jilo Sati. Ciek adiak, ciek uda. Harus salasai malam kini Dapai. Sabalun ambo barangkek. Dak Andre, ah, tolong jalehkan ka Heran, ka Dirokan, pai manyalasaikan lah, ah, kamari tadi tu tujuannyo. Oh. Oh. Jadi yo, ah, soal ko dio maaf jan ikuik campur. Awak akil baligh, awak ketek baru akil baligh ulun dapek. Ko urusan nan tuo-tuo, ko maaf di rogan, jan dapek. Kama pirek Pak Wali kandakkan baari sarancak iko. Lah kanai bana Andre parasaan, bia samantaro bantuak iko mah. Iyo, iyo. Lah hancua bana parasaan, bialah denai bacando iko maksah. Iyo, iyo, roganai. Ka pasan tu dulu. Pasan Bang Anda juo sakik. Ambo ibo jo uda ambo tu, ambo sayang jo baliau. Jan sampai ampia minum tubo lo jo. Ah, tolong, dari Haji Mimik dan Haji Cot Pagora Kumango. Sudah, sudah, kata rapat. Nan ibo mulai ka denai pado kainyo, jujurlah jawek malam kini. Caliak dek ramulai Bang Win malam nan ko, oi saro mangana jo bupati. Ode. Ramulai. Caliak dek Bang Win samalam kini, lah hancua bana ati kami mah. Oh, Bang Andre juo satu ramulai. Hai. Kalau ibo ka dikatokan, lah samo-samo ibo kaduo. Awalnyo elok, awalnyo elok, akhirnyo elok pulo. Ah, itu kandak ati Bang Andre juo sati. Itu tujuan kami kamari nyo, untuak manyalasaikan. Baa dek Pak Wali, kiro-kiro ka mandatang Pak Wali urang ka manyalasaian. Oi, jaweklah Pak Wali ka muko, kok indak cayia lah badan denai bujang barando. Iyo, Kalau Pak Wali ka ditanyokan dek baliau, tasarah. Cuman tanyokan ka tukang saluang dek, ikhlas tukang saluang malabiah kandak. Sasal cayia-cayia jo pantai, labiah cayia lah dabai, lah ibo bandai mancaliak ampia minum tubo. Dari kumano nan bakandak, bialah denai mandendangannyo. Palabuahan batambah rancak, izin balayia nan indak ado daconoi. Iyo, oi. Palabuahan batambah rancak, izin balayia nan indak ado dai. Iyo, oi. Bang Andre. Asli, ya. Salut sangaik awak jo patai, Bang Andre kiro. Ramolai ikon dendang Sumatera Barat, kok bisa nyo suruah jadi unjuk di tukang kopi ni. Salut, Pak. Oh, sabanta. Dari Dapui Malaysia, kok basah. Di lua indak manasan. Di dalam lah ramuak kasadonyo. Dari Dapui Malaysia. Oh. Daboy. Bang Ande. Daboy. Ko dek Daboy iyo ka Daboy. Kito lah komitmen tadi sore, Daboy. Kok indak bana badendang? Nan tujuan awalnyo untuak salasai. Elok-elok kito baliak mancari jalan terbaik, ya. Bialah adiak Daboy jadi ujuik. Oh, sabanta dulu dari Daboy, Malaysia, ya. Dipapanjang dulu. Oh. Lele, Nopi, nan sataruak pagurako tu lah muncuik di akam Bukittinggi, kiro tu batu sangkang. Ramonai jadi ujuik. Yek. Capek lah unjuik papanjang lagu, baitu mano kandak ambo. Jo Apak Wali den nan ragu, ujan lapek babaga siko, Aji Mimi oi. Oh, bujang marando, karano tahu bujang marando nan ramolai. Asal pitih masuak, ujan-ujan dah kalua tu suruah namuah itu, asal pitih masuak, ya. Oh. Anak bujang etek. Iko kan komitmen kito tadi malam. Kito panangguang jawab nan baduo ko, kito baduo. Demi Daboy. Lah baranak barinduak, kito tangguang jawab ko. Dari Daboy DKI. Nah, dipapanjang Kuala Lumpur dan DKI. Daboy DKI dan Daboy Kuala Lumpur dari Malaysia. Oh. Pasan cek ka Sutai. Ah, ndak Pak Wali ujan, ko Sutai nan salah. Ndak pawang bacari, pawang ujan, pawang ulau. Pasan Kak Imi, ya. Jak bilo uni awak Ninis jadi unjuik di Rabiak Pulau. Jadi bujang marando. Ya, oh. Bujang marando, tuan rumah. Oh, bujang marando. Itu menandakan kebersamaan, barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang, itu bagi sanak. Walaupun Sungai Pantai nan barada. Ya, tapi kan di rusuak awak pulo lataknyo, itu tando kito sabiduak. Nan sabananyo tu sanak sarupo iko mah. Ko pasal USA gadang. Rumah patai, rumah simis, rumah simis tu rumah si patai. Urang ko pado sanang. Oh. Nah, ndak jadi ungkik je tuan rumah. Barangkali ini badendang, maksudnya itu jadi mati. Oi, dek Mak Samsar atau Mak Widi, dek dapek dah pantun ambo. Itu kalabihan bujang barando ramolai. Kalau pitih masuak, nyo paham sajo, Mak. Iyo, Haji Mimi, gai. Awak mamenuhi pasan Daboi. Itulah, Ramolai dan Andre Jugo Sati baranak barinduak lah datang ka manapati janji, ya. Asal kotak panuah kan itu pasan Ramoi, kito bantu aja bana. Ah, jangan tu. Kok kurang sasaik sabalango, senteng ka mamilai, kurang ka malukuak beko Daboi. Oh, Haji Miri, Haji Car. Dari Pagarah Kumango, sakali lagi ucapan salamat bagarah salam kapado dunsanak nan duduak pado malam ko istimewa sabagai tuan rumah, dan salamat manampuah hiduik baru kapado keluarga mempelai. Ulang pantun sutai baliak. Oh. Haji Mimi, Haji Cong. Manonton gurau tampek sutai. Baa kok pangana ka Batu Balang juo, Haji Mimi? Oh, Bang Andre Gilo Sati. Kai, jauah kamari, ya. Kok den di manyalasaikan itu juo, kayu. Ah, mantang-mantang ari ujan tu indak bagai lagi tu. Kita mesti batulak di ujan tu. Agiahlah kopi ka sana. Ramadan, itu tarangah ado ya. Itu tak suka-suka itu dia. Masaleh itu bidang, lah ramolai mangak mamintak bakeh ambo. Bialah kasiah Andri tak jadi sampai, pado makan ati denai dek sipaik iyo, iyo, Haji Mimi, oi. Bialah kasiah kok indak sampai, ka makan ati dek parangai, oi. Dio rogan, oi. Bang Irman. Baco WA Andri, baco WA Bang Andri ya, baco WA dari Bang Herman. Ako dari Pagarah Kumango, jadi baco cumi urang Batu Balang. Urang Pasaman ado labiah kamik pado itu, deh. Dan di Mimi, oh. Ati iyo tu batua tu dulu. Ah, tu baru di akak ni seperti itu. Cuba, Nis. USA. Kartu kito dak banyak tatagun, kito pindahkan dulu, baru labuah dulu, barikuik kito papanjang. Kok tatagun bana kandak dari Utiah tadi, ya. Bakas 100.000 kandak dari Utiah tadi. Suntiang patah batikam, nah, bukan, nah, patah 100.000. Patah suntiang dapek ditindak, patah ati binaso badan, Mamak Tioi. Taraso lanang di nan rami, oi di nan rami, Tuan ai. Arek-arek lah Utiah mangunci paham, sabalun kato badorongan. Oi Tuan ai, isuak jan jadi upek puji. Mako jo duo pasan nan partamo dari Bujang Marando. Disangko tadi uni wak di mis ko jadi unjuik jo, kiro tukang kopi jo marangkap. Dan dari Bang Andre Gindo Sati, astagfirullah, nan badendang sabanta ko sia tadi? Sakali ko kito basuo urangnyo rancak, suaro pun santiang naik sanang buliah. Sia namo dia? Dari masa baliak nan satu. Eka. Jan sampai baujan pulo, Eka, dari pasan Bundo Nelmawati, Kampuang Pandan, Kuala Lumpur. Ya, tolong ulang lagi. Dan Baginda Sati, tolong dangakan jawaban Uda ka siko. Oi, amai. Ka manyalasaikan urang balaki bini, balaki bini, Haji Cong. Ko namo denai nan Uda tanyokan, namo nan laki nan dulu juo. Oi, Uda, oi. Alun batuka sampai kini. Oi, sampai kini. Baginda Sati, ai. Sabanta dulu, ulanglah baliak nan sabanta ko, kalau sarupo iko agak giatnyo mandanga kukuaknyo cocok jo mamak, Pak. Ndak babagi ni panjarian jo mamak itu kan sajo. Ya, dari Bang Deng Sati. Wi. Itulah nasib kami baranak bariduak. Kok dek sayang ka dapua ko? Ah, tolong dah buek bapaham tantang itu ya. Model ko nasib kami baranak bariduak. Salasai nan kusuik ko andaknyo kami. Oh, Haji Mimi, Haji Chan. Ah, dan babalian kaset agam tu baliak. Ya. Oh. Dan kandak nan samo dari Dabai Malaysia. Babalian kaset agam baliak. Oh, masuak talingo yo udah. Dari Pak Andre itu pulo dari Bujang Marando cocok jadi amai ya, pada babagi le pancarian kita masalah. Walau Uda Andre, tolong dangakan jauah-jauah Uda ka siko. Oi, amai. Pai manyalasaikan urang balaki bini. Beko kok minum tubo pulo. Itulah karajo dia tu. Ya, tak dipiti masuak kama dia ni. Ulang baliak. Oh, dari Bundo Nelmawati Kampuang Pandan. Boy DKI. Nan piluruih sah cameh. Lumbuang rang andaleh panuah. Kok abih beko? Lumbuang ka sutai panyambuang ni beko ya. Ban. Lumbuang rang agam pun ado lah beko tu. Oh, Bang Andre kiro sati. Batanyo ka Dio, Dio roh. Dio. Dio cengang-cengang tu dari tadi sia bana nan Dio tuju kamari tu. Bapasan akak ka Dio rogan parangai Gindo Sati jan dituruik pulo. Oi, adiai, masalah urang hanyo salasaikan. Masalah atinyo baserak-serak. kamari nyo. Pasan jorokan, Om. Saniat sacintoan apak kamari, Om. Dewi. Dari Ujuk Andre. Dari Andre Gido Sakti. Itulah karajo den malam. Diutus den kamari manyalasaikan. Barek komisi kamari manyalasaikan masalah barek, ya. Diutus kamari, Om. Dari Daboi, dari Daboi Nalofa. Asal banyak peluru mah, mari kito tembak habiskan malam kini, ya. Danga dek Andre jo Ramon lai kuo sabana bakuatuan. Oi Dang, oi, nan sabana kito katokan, iyo rokan dang akan pulo. Bialah kasian tak jadi sampai pado awaknyo bitu-bituan. Oi, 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 awak ka bakato inyo sajo. Oi, inyo sajo Aji Mimi. Dari Bang Andre Gido Sakti. Pakai. Dan kabitu-bituan nyo udah datang, dah baik tu. Ya, ka basalasaikan dak, ka bapanuah kotak ko dak? Kalau sadonyo bapaso-pasoan, ati di dalam jadi bimbang. Oi, dan, oi. Ati di dalam jadi bimbang. Inyo kajak itu, itu juo. Alun tantu Andre denai malakukan, inyo lah mangecek-ngecek bakeh urang. Oi, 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 batuduah denai tak badoso. Udah denai Anton Caniago. Dari Daboi Malaysia, tarimo kasih Bang Andre Gido Sakti dan Ramon Lai. Untuang-untuang nan kusuik ko yo capek salasai, karuah ko janiah lah liak. Yo alah ka dibaleh jaso Bang Andre dan Ramon Lai tu. Dari Daboi Malaysia dan dari Bang Herman. Main ancam je mintuo nampaknyo ya, dan Bang. Oh, otai. Pasan Bang Andre. Alhamdulillah. Lai ado keberhasilan kami kamari. Lai, dia di pesawat pulang baliak. Paham dah tu? Sehingga tu dia di pesawat PP tu, ka rantau. Saulah. Dari Saulah mengucapkan salamaik bagurau dan salam kapado mamak dunsanak kasadonyo nan hadir pado malam kini, sapakadan tuan rumah, istimewa kapado Eka Sutai Tunggalai oleh beliau. Izin. Ya, terima kasih Bang Ismet USA. Sabagian ya, izin, Bang. Ya, selamat jalan. Sampai basuo baliak dari pulang. Sampai Malaysia agak tambah sajo pasan dari Budo dan awaknyo. Acok mungkia janji ka denai, ka urang bakato nan indak-indak. Oi, Ramon lai, oi, sabana hancua ati denai ko. Tolong kecekan dek si Dio. Kok nan sabananyo denai lakukan, oi, manarimo juo lah ati awak, oi, oi, oi. Tapi indak ado ciek juo, lah mungkia janji kasadonyo. Dari Bang Andre Gido Sakti. Kalau hancua ati partai ko Daboi, ayo Daboi nan tahu pek manawa tu nyo. Kami lah labiah-labiah banih nan kami harapkan. Nah, tolong bao dapua Ibu Jopan tu. Tapi di lagu barikuik lah dendangkan dapua. Sangaik batumpuak bana parmintaan lagu kito pado malam ko, jan sampai timbul puek dipuji. Di lagu barikuik kito papanjang, di lagu barikuik pulo kito pamaju. Kito angkai pasan. Lagu nan baru ko dari Danton Caniago, nan ucapan salamaik bagurau dari Bang Anton Caniago, salam kabake mamak dunsanak kito pagurau nan hadir pado malam ko, istimewa sipakajo tuan rumah, dan selamat manampuah iduik baru kapado kudo mempelai. Kandak dari Mak Madi Salo. Batas 100.000 kasiah ka diurak, dari Mak Madi Salo. Nampaknyo sairiang riak jo galombang, cancang dek duo sagaragai. Sairiang Mak Madi Salo tadi 100.000 ka palayaran atau kasiah ka diurak, dari Dabai Malaysia, 100.000 pulo lagu samo-samo ka palayaran, samo-samo kito dendangkan. Duo kandak nan samo ka batas palayaran atau kasiah ka diurak. Ya, dari Mak Madi Salo dan Dabai Malaysia. Pandai bana Tuan bakandak, taurai ka kami, nan basamo nan bapitatah. Jo pititi nan ibaraiknyo sapu tangan kok lawenyo, sajangka ketek dapek panahan, uja rinai bisa bapuik, paluah di kaniang bisa dibali, di mano sajo haragonyo. Indak bamaha kalau dilipek, saganggaman makan tampeknyo indak banyak. Oi, maksa, oi. Oi, dek Dandri, tolong kecek, nada boy. Ai. Tak mungkin kasiah ka baurak, sabab salaruik salamo nangko, alah dipikia dah abih-abih. Gamang baraso ka bajawek, jatuah baraso ka batanai. Kok nyampang badan den ilu paniang, lah nyato inyo ka ubeknyo. Di langik bana datang panawa, ubek di inyo den nantikan, den nan lain tak mungkin cegak dio ai. Oi, Pak Wali, oi. Pasan dari Bang Andre Gido Sati untuak Patai. Untuak ka Dabai Malaysia. Kalau kanangan dek Dabai? Ha? Iyo, Dabai nan tahu ka ubeknyo. Dek lah salasai Dabai. Lai taubek latiah adiak nan baduo ka Ramalai dan Bang Andre Gido Sati kamari. Dari maso Padek nan Sati. Kalau Boy Nalova ko elok, aman sajo deh. Dan sasudah tu. Dari Boy Nalova. Nah, iyo, nampaknyo ka etek Eka banyak panaragan dan lupo minum etek Eka. Tapi saro. Dan dari saulah dipapanjangnyo. Tolong Kak Eka sangkuikkan mamak kito di ujuang patut. Carikan ubek dada Boy Nalova denai di sinan. Ai. Untuanglah cegak panyakik nangko. Oi, kok indak, tolong kecek anak jan kami mananti juo masa. Oi, Abang Herman, oi. Ai. Ilalai. Bamulo asa ka tajadi malatuih gunuang, Karakatau dek ombak, malantiang tinggi tibo di bumi, pacah balah balahan bumi, manjadi duo sabalah manjadi, lah pucuak Jawa sabalah manjadi, ujuang Lampuang itulah Merak, Bangkauni, oi Kanda Icok lai. Bialah sakarek pantun urang Andaleh, tolong tikam pantunnyo dek Etek Sutai baliak, nak sampai bana ka DKI, papanjang boy tanah jauah beko di ujuang pantun. Dek Mak Itam, tolonglah danga ko mah. Wes awana kan lai datang, Dek Mak Wirdi nan jo Mak Madi, Dek Saula dangakan nilah, mulo ka rusak mak badan diri, kok dikana maso nan lampau, ka mambuek hati manangih, bia suruik dek salangkah, pado mambuek lah tibo, luko di ati batambah parah, bialah jarak jo nan kanduang, samo dicari ka pangganti. Onde. Daan reoi, aoi, aoi. Dipapanjangkan lagu nangko dari Mak Wirdi Gadang Gombak, sangkuian Mak Wirdi di ujuang pantun. Pandai bana dek inyo bakandak, tau lai ka kami nan basamo nan bapitatang. Jo pititi nan ibaraiknyo sapu tangan kok lawenyo, sajangka ketek dapek panahan, ujan rinai bisa bakui, paluah di kaniang bisa dibali. Di mano sajo haragonyo, indak doh maha kalau dilipek, saganggaman makan tampek indak banyak urang rantau. Oi, dek dan re ramolai tolong kecek anak. Oi. Indak mungkin kasiah bauah, alah dipikia salamonyo, nan bak di dalam angan-angan, gamang baraso ka bajawek, jatuah baraso ka batanai, kok nyampang badan dek ngilu paniang, lah nyato inyo ka ubehnyo, di langik bana datang panawa, ubek di sinan den nantikan, dek nan lain tak mungkin cegak dek Andre, oi. Oi. Urang rantau, oi. Oh, Bang Andre. Ah, tolong. Baalamat lah sembah. Itu inyo, inyo, inyo tu sia? Jalan sih. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Saula, tolong baliakan pantun adiak, beko baliak diak. Barikuik dari Mak Madi Sutan Mantari, Mak Madi Salomadi kan iko juo. Nakan papanjang, tolong agiah Pak Uwo untuak pambali rokok 50 ton. Baitu bana pasan dari Mak Madi Sutan Mantari, Mak Madi Salomadi kan iko juo. Papanjang. Itu salahnyo Mak Madi. ati kini, oi, oi. Oi, latiah kito badendang, Pak Uwo mandapek lah sanang sajo. Mulo ka rusak dangre dalam ati, bacarito inyo ka urang, sangaiklah hancua ati ambo. Oh, Pak Anis. Pasan dari Pak Andre Tiro Sakti. Kai. Dapoi sajolah kami, ya. Iyo sajolah Pak Uwo ni. Kok sia ka bagi saya bagi lagi pada salah dapoi kami. Alhamdulillah. Ulang, Kai. Carikan ubek danai di jiran masa. Oi. Kok lai ka cegak panyakik jangkong, dek Dandre tolong kecek anu, salah banyak parangai juo mulai. Oi, indak tabado Dandre, oi. Oi. PTK. Tunggu sebentar. Tapaso baduo, Pak Uwo. ETK kok indak cegak di kampuang, kito baok sajo ka nagari jiran tek. Baitu bana pasan dari Bundo Nirmawati, sairing jo Mak Sa Barek nan Sati kabake Eka Sutai. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Boy Nova ka niko juo. Tukang oyak alah mandapek tingga nan barampek di pentas lai mama papanjang. Pasan dari Boy Nolopa. Butia kito bilo barisi mulai. Ai. Sado nan masuak ka kotak juo, nan iten juo ka barasaki, awak mancaliak-caliak sajo dadai. Ai, diorong ganoi. Oh, Bang Andri Jido Sati, Ramalai, Atai. Kan? Kalau kami anak baiduak, salamaik patai, kami lah samo lo tatompang biduak ilia. Ndak ka sio-sio dak buek itu datai, oh. Dari saulah bitu pulo tolong Eka, sudah sampaikan bana ka Bunda ini dulu. Raso nak sampai ka gunjainyo saulah. Dek banyak bana panangguangan, dek nai bari dari arok sajo niaik jo urang basampaikan. Ai, oi dadang, oi. Coba, kartu kito dah sampai batumbuah. Kito tinggalkan dulu palayaran atau kasiah ka diurang. Barikuik kito selingi dulu. Pambujuak tangih nan taisak, pobek rusuah kito. Tajorok ranang tuan pangkatan. Ko dari Wisa, dari Bang Ismet. Masuak aia talingo baliau, ulang pantun Dewi tadi baliau. Dan sakali lai pasan kabake Da Intan, kalau sakadar mangopi, Da Intan dok kamari rancak, kalapo tu duduak basamo Ismet. Papanjang je lah pokok. Dan dari Dawin, dari Maninjau, Siriang 501. Ulang tu pantun Dewi. Cuman pasan ka Dadar USA. Payah-payah marekam sajo Dadar, ka pasan Dawin, rancak induak kaset nah, buat je. Kok kebetulan dari tangah lah lapeh tu tampuk gitu. Dari Dapek DKI. Dan sekali lagi selamat menempuh hidup baru untuk Fadila dan Mulyadi. Semoga menjadi pasangan sakinah mawaddah dan warahmah. Dan salam khusus untuk Eka Suntai selaku pengada hiburan kita. Oh. Disagan wak, bukan tadanga tadi Suntai ngecen awak tuan rumah. Dan salam baliak untuk David dari Ramonai dan David dan dari Eka Suntai sekeluarga. Walaupun mandanga di udaro, tarimo kasih atas ucapan selamatnyo dan semoga dapat sehat selalu di tanah rantau. Dapeklah dameh amak duduak bamandu. Dari Maninjau tuan lah dipanjangnyo. Kandak mamadi lalai dami retaan. Mulo bajalan lalai lah dari kampuang. Sulik batinggang tuan lah salamonyo. Barantau juo malah abadan. Dari Esa, urang Sungai yang asli, nampaknyo malam ko pakai kinantan-kinantan ka tukang sanduak. Kalau nan badendang sabanta ko mungkin kinantan tukang sanduak. Kalau nan di tangah lah nyato pamenan urang Maninjau. Kini kinantan kami urang Sungai yang mandaki tukang ayak ko dari sana tu. Jangan. Dari Bang Win. Bantu aja, Dadang. Tando rumah kito lai bauni, tantu punyo kinantan. Nah, naiaklah kinantan urang Sungai yang ko, tolong dendangkan Dadang dulu, ko pasan dari jauah. Oh. Dari Mak Sabarek nan satu di Bakandak lagi. Dari Mak Madi di Bakandak. Ko pasan Mak Sab. Maaf, dari masa barek nan satu dek kami, yo Eka Sutai dek ka sana, sungguah pun urang wajahnyo tak tampak, nan paralu dek kami dari rantau mandanga suaro. Sungguah pun Sutai tuan rumah kini. Oh. Maksud barek nan sati, ko pasan USA dari tuan rumah bana, kalau bukan anggan bukan batangguah. Kalau suruh itu ibaratnyo mandi awak, manggawi awak, mangusuak awak tu, awak jo kasadonyo jo tuan rumah. Dari Mak Madi. Ucapan salamat babawa salam pucuk sakali lai, dan tatapak salam kapado dunsanak, dunsanak paguruan nan hadir pado malam ko di Lampih Kasutai. Salamat untuk Eka, salamat baminantu. Semoga kedua mempelai menjadi pasangan sakinah mawadah warahmah. Oi, samalam kini, oi, bagurau sanu. Payah salai amak oi bamandeh kanduang. Kok indak bana, oi dapoi dapek mamintak. Iko maimbauan jadi. Bang Ismail. Sabanta dulu, ko dari USA. Sungguah tatagun tadi kandak dunsanak, bakandak ka Sutai ka naiak. Tapi sungguah pun baitu, kami dari Sungayang, ado juo bawa kinantang tu lah. Kok kudo putiah dari Sungayang lancai, kalau ndak barani ka putiah, tolong naiak salabu di labu ko. Nah, tolong aja. Ko dari USA, dan baitu pulo dari Daismet di Pamanjang kalau tigo. Dari Dapei Malaysia. Pokoknyo satiok pantun dapek papanjang 10 ton supayo ndak capek panuah isi kotak ika tadi. Tolong, baik. Dari Eka Sutai dan keluarga, baitu pulo ini. Ucapan terima kasih nan sagadang-gadangnyo ka bakeh Daboy. Pagurau Kumango, ya, salam datang. Ya, Haji Mimik bukan lai siriang, macam Pagurau Kumango, selamat datang. Oh, dia rokan. Dari Dapei DKI dulu, sebuah lepasan. Naiak akak kami ambo baliak. Oh, limo kali pantun. Tapi sabanta dulu lah, Kak Kamek. Ko tadi baisi kandak dan kami USA dek bawa kudo putiah kinantang pun ka sabut. Oh. Hasan ka Daboy. Oh, ko dari Biorogan, kito langang ndak rami bana doh, Mak Daboy. Main 20 jo bahanyo, jan 10 lamo isi kotak etek Sutai ko tu ya. Oh. Kalau Daboy. Kalau dek Daboy, jorokan tu lah nasi dalam pariuak tu. Jan ragu. Tingga manyanduak sabeko. Ya, Pak Haji John, Haji Mimik, rombongan dari Kumango, ya, selamat datang. Ambo nan datang ka rumah dari Banten. Basamo-samo ka rumah datang ka situ. Salam-salam, kanduang, oi, lah ka panganten. Ai panjang jodoh, andaknyo biasa doh. Panjang jodoh dia, andaknyo. Bapasan tuan rumah kita, pasan untuak dunsanak-dunsanak kito nan dari Malaysia nan monitor pado malam ini. Itu ada Sabarek nan Sati, baitu pulo dari Malaysia, Mak Madi Sutan Mantari. Bukan batangguah eka untuak balendang naiak malam ini. Tapi angek-angekkanlah masin tu dulu. Jadi akak nan kamek ko tadi limo pantunnyo. Dan dari USA itu berapa banyak? Dari Mak Meti di Pamanjang, pasannyo, no comment. Alang, akak nan kamek ko nek limo pantun. Oi, Dek diorokan daher manadangkan gila. Oi nan dek kanda, oi kanda itu papanjang. Oi banyak urang sitira banasib malang. Tibo di awak dawin, oi lah tapek bana. Indak ado tampek batingga. Rokok dari USA duo pasang. Tetap urang Andaleh, Ira. Nah, pertamo tolong bao dawan USA. Nah, ko nak batua perintah. Nak tapek badok ka Ira, ko lagu panarakan baliau tu, kapakatan tu. Sabab pado itu, urang Solok jo urang Aripan ka pakan mambali lauak, etan ka balai urang Sumani. Ka pulang sudah sumbayang, singgah di kampuang Paninggahan, niaik nak lalu ka Malalo. Apo diarok kabake dawan, nasib bak ayam tak barinduak. Dima tadanga urang manampih, ka situ badan marawok tapak. Dapek sakiro ka untuak makan, untuak isuak bacari pulo. Dek Ira tolong padangakan. Tapi sabalunnyo lah lamo ndak mandanga galitik saluang urang Sungai Patai, Bang Edi. Raunkan dulu saluang sabalik, masih ado USA, sudah tu tikam dek Ira baliak, badawan di bawah tu. Sabanta panyamaran tu, Mak Itam. Raunkanlah saketek ni, kok heran kami, mamak kami tukang saluang, ndak bulek suaro saluang malam kini, supo biaso tu, ah. Dari dapek manusia. Pasan. Kalau nyampang iya nan manggantian Eka di Uda, baa, tolong jawek. Ah, tolong jawek dek iya dalam pantun, kalau nyampang iya manggantikan Eka di Uda, baa. Nah, tolong langsung jawek dek iya. Agiah pantun dek tukang ayak. Agiah pantun dek tukang ayak. Ya, mungkin iko ka ganti sungai. Ya, ya. Ya, Pulau Marak, Labuhan Bugih, Marinai Hari di Pulau Kijang, ka hujan juo makironyo. Dalam galak tali tangih, taliteh rupo urang Sungai Patai nan ilang, mungkin iyo urang Andaleh ko ka ganti. Dari masa 10 tahun lai. Ah, ya, betul. Itu. TK. Dek kami lai tampak etek. Dek kami yo etek juo. Baitu kandak dari Kapecong dan Paguro DKI, ya. Ya, jan batangguah jo lah, etek gak sanabu lai, ya. Gak sanabu dek jo lah, ya. Ya, etek jo tampak dek kami, ya. Oi, sajak padiri dawan, oi, nanti baru. Lori bajalan, oi, dawin di ateh kawek. Om Andre Kido Sakti jo rombongan, alhamdulillah, hadir. Selamat datang, Om, di Rokan. Selamat datang, Da Andre dari di Rokan, samo di dalam kito duduak, kawan. Agak ragu, manimbang-nimbang kami tadi, Ira. Sabab pambayang Ira ado di siko. Nan kanduang situ kan Afdal. Iko Afdal, cik, dia pambayang. Nah, baju merah, Afdal. Ya, nan kedawan, ya, tu pambayang. Oh, ada, ada. Ah, dawan ndak tahu, batua tu nang rumah awak, rumah je. Oi, oi, di ma hati masawo nan ka sanang. Oi, apo kandak daboi dibari juo, dibari juo Bang Lino, oi, abang alo. Tapi ko lai memang banyak nan sayang. Kalau lah bansaik, datang di sapuluah. Oi, harus waden dinyo tu, Tuan. Oh, tangguang-tangguang babi, ya. Ka? Raun sajo dek Nedi, sanabu lai, naik Ika. Dan pasan Bujang Marando etek ni, Ika. Kalau Bujang Marando ndak jadi minum ndak apa, tapi Mak Itam tolong sadia kopi sajo. Ai angin mahitam sadang tajobang. Oi, lah tibonyo onde kopi malam. Oi, Gindo Sakti, dio rogan lai di siko. Pai bo ati onde magadang-gadang. Upin ka diri, oi, dado juo. Oi, mati mandanga apulo. Dicaliak etek Eka tu ndak babanyak, tapi alhamdulillah rancak lawa jo nampak dek Bundo Nelmawati dari Kuala Lumpur. Dari Mak Yudi dipapanjang dulu. Oh, papanjang dulu dari Mak Yudi. Sia ni? Etek jo ni. Mak Madi atau Mak Yudi dipapanjang? Dari Bang Win. Dipapanjang jo. Dek alami ko etek ko, ndak babanyak rancak jo pasan dari Bundo, mako jauah-jauah kami dari Maninjau di jalan kamari. Dari Dapoi sapeloton dari Bapanjang, naik di ka Sutai baliak. Dari Mak Madi 50.000 dari Bapanjang, ka Sutai jo baru jo. Dari Mak Utiah ko 50 ton, ka Sutai jo baru jo. Dari Bang Andre Jero Sakti, mungkin 50 ka Sutai jo. Manompang sajo Bang Andre Jero Sakti ucapan selamat bagrau dan salam. Kalau kami sangat, sangat dari hadiah pada malam kini. Selamat menanti ibu baru untuk anak kita. Fadila dan Mulyadi, semoga menjadi pasangan sakinah mawaddah dan warahmah. Amin. Dari Bang. Ya, Mak Mahdi 50 ton tadi. Mak Wirdi 50, Mak Uci 50. Nah, tolong. Dari Bang Andre itu. Oh. Ah, santai. Dari Imam bamintaan pilek ubek tukang saluang. Dia sudah dilecok induak ayam, kapatang ko, kaba kini lah sehat baliak. Oi, pandai bana, Bundo.